Hello guys, joto no phai kaham aini YouTube channel wo. Hing khe takhu rao mkhu rao bo video no skang then ching yo paithaoh ya jora nai man baoh wo joto no ma kaba phi ou. Akhe joto pho nuh le nuhpaimo no takhu rao mkhu rao. Akhe tini yo bo video bo album thungnai khe chini takhu Bitu bai chini mkhuiyouh Dipika. Hing khe takhu rao mkhu rao, nrao nuhpaimo pho nuhpaimo, nuhpai ya pho nuhpai ya comment khe lai ja di. Bo video snammo ni main topic kauthai le aini video, aini YouTube channel dei khe share khe mchung baoh ye photo no la ye share khe jam se takhu rao mkhu rao joto pho nuhpaimo hing no si ou. Akhe aro wo aini thing yo keha keni comment hamya khe sanai rao, brao pho no nuhpaimo no, are pho brao no pho nuhpai ya hing ye ang bo video snam le ong ya. Brouh bai thanng le joto pho akhe sahka tilaimo khamri onglaimo le gothe ya hing ye joto no ma saphi ou. Akhe asa no takhu rao mkhu rao uaingsouh ye aini channel no subscribe, like, share, comment khe lai ja di. Bo video ro naithaohmo tong khe malai phi na tre waiha buskang video wo takhu rao joto no khakchang ha.